Karbi Anglong Day katalon aputhak ilitum kipu nangji jarso do. Kapachini nangji alam ke, aphrangsi abang lo, la invitation card ke dolo, amat dak nelitum APHLC lo, la arlo ke APHLC la invitees pu along abang ke APHLC atum ave. Seta thang chophodunde atum, hala Bengali Students Association atum asonson abang ke dothu lata. Halatum ke Karbi atum aphan mesen nangji ba Karbi adet do nangji pu tu nangmathadunde pin atum abang lo. Halatum abang ke dothu. Lapen eson abang ke lalo, invitation card selam lote jokta aprogram abang ke thandundet titi, aprogram abang print dundet titi. Kopi aporsi ameeting heihei kedopo ma, lahei abang ke kadokave ta than. Ladak abang ke invitees alist abang ke dolo, aprogram kipiji abang athai dolang, lapu ke blank, lapu abang ke thangta tokte. Dak le aprogram tokdundet sitame apotlo seta tokdundet. Dak at arni ansi tokchot 16 pen 17 pu ansi tok. 16, 17 nang November achiklo pu la ansi tokchot. Amat apor abang ke tokdunde. Lahei abang ke mathathu meme lo. La apor ketokdunji aphan ta Bombay artist atum aphan ako hangthu nangji lapu alam abang lo. Peplang thu abang ke. Eson abang ke pu nangkok. Anchor kaselam ke Karbi atum angbong ta do-o. Anchor kaselamji aphansi Bombay pen chovan nanglang pu abang la emethang kachepatherak lake Karbi atum non anta anchor anta selam thekthelang pu kachepaklangdun cheplangdet. Ilitum Karbi atum artist do-o dak ta, alanglitum ta thek-o a. Alanglitum aphan ta kapatherak asonsi cheplangdet la. Lalo, lapen eson langnangthu lote ahok lo, katalon ke talon nangji lake. Talon ke talon nangji seta nini nangne pu neli amatha, poisa pu-an government poisa khoros nangne. Nini nangne arnisi an name itum ka, India ta itum, talon lo swadhin arni pu, seta katalon vek ke arnisi vek. La non BJP atumsi rat atum akhoros, rat atum apoisa kakhoros tapji pusi la non BJP atumsi nithom kevi. Hala 15 August, Independence Day ta halatum nithom kevi. Seta chethan ling seta hala function abang arnisi vet halatum ta. Arnisi vet keklem lasi ilitum ke Karbi atum ke keplang-o pu kalidetlo, dup-o atum. Lapusi la nini keklemji ke akam ave arnisi an tame. Lapen ako nini klem amat poisa abang khoros piklo, actor, Bombay actor, actress atum aphan ta vanlo, lahelo kaheno nai adim abanglo. Athema actor, actress ta dak itum ta duk. Ba akaprek pusita Assam pen van tame, Assam pen jarso inut banghini bak vante lake kipuji, itum, kipudun-oji akam avedetji ta thek. Seta jasemet ke itum amethang actor, actress atum aphansi lahei akam kepapeklem nangji. Alanglitum ta lun ta lun thek kente. Athik thik te ha Bombay asor apar thek munat kathek le. Laso alam abang ne ta chinidun. Muthe hala Bombay along itum ke-undunde titi ke Mumbai pulo nang ipu ke. Mumbai along ke-undunde athi, ke-undunde titi athe ke ladak haladak ta abang amethang adon arap alam haladak ke chihisap det, chelakha det titi. Lasi ke-undunde chot titi chot ana. Pu-an kakhorosji, kakhoros ke khoroslo, langdamtha seta, itum government aided venture school, atum dormoha non chiklo jon kep longlelang. Chiklo 10 lo longle. Seta halatum ta an ke chonangkok kente. Konat pen lo alanglitum kereng. Lasi alanglitum jongsi lo than peme nangji, alanglitum aphan lo papethan peme nangji pulote, tangte la government aided, government atum council pen poisa ko-an ma ipi nangji, alanglitum aphan regular si ipi nangji. Non itum kechini ateng ke labangso Karbi Anglong Day ka-observe nini lapen Mumbai pen actor actress atum aphan kevan la kadokave jongsi vanvedet asonte la dormaha ke pi-unji apotlo. Achiklo jon vang dormaha pi-unji apotlo. Lapen la-anchot ta kalilang. Rong bethe tovar ave. Ha tovar ke selam pithekji apotlo. Lapen la-anchot ta kalilang. Don 500 angbong Karbi atum adon, don 500 angbong, don 70 ke ahem non anta mud plaster ahem la. Lake atumi het ta itum langdam laheihui. Dak Diphu pen masi lake rong dam nangnelo, dak Diphu town arlo si nanglitum theklongpo. Mud plaster pulote lake chek phlakpo, parpong soisoipo, la athak chainong ahi pen inghan pangvui si la kevit lahenlo. Lason ahem ke Meghalaya, Garo atum, Khasi atum, Naga atum, Mizo atum, lapen dak Ohomia atum ahem ta lason ke avelo. Plain district anke. Non itum Karbi atum ke, non nelitum APHLC a-leader atum anta, athik thete BJP a-leader atum anta rong bethe ke ahem ke non anta mud plaster ahem la. Arlo ta thangta longle jongjong la. Me kejang athai paling anta kave ta do. Ante longle athak kapi-irui lote lake a-ok apran me thekji ma. Arje ta me thekthe lason ke. Lasi ilitum Karbi atum arje keme ta kachebaidunji ta itum non anta un-edet bang along ke. Laheihui apotlo. Ante lake neli kamatha labangso a Karbi Anglong Day katalon pu an akhoros kapedam pen keklem ke lake chokche. Klem nangji, seta akhoros kekom pen si itum klem nangji. Dormoha, master atum adormoha thanthepin pen employees atum, office along kam keklem atum adormoha thanthepin pen itum klem undet. Ko-an mai keklem un, la-an si itum klem chot nangji. La-an si neli kepudun kangtung. Kardom.